Na tafarira ya thande cia kiumia tugikoragwo tukihutia maundu maingi maria mahanikite thiini wa kiumia kiu giothe. Kuri na maundu maingi maragikorirwo makihanika na mangi no marathie na mbere na kuhanika, no muno makiria tugakiamba kuheana pole ni aria othe makuirire mitino-ini ya barabara na mitino etiganite. Tukiingira muthenya wa umuthi tugugikorwo tukihutia maundu maingi na tukwambiriria na uhoro wigie President William Ruto, one president wa bururi wa Kenya, ni arakiugire thiini wa kiumia giki gutire president ogitanie ni ndi wa mwanya muno makiria, na president agikiaria arakiugire kana President William Ruto augite ati niwe muthomu muno makiria guku hari ma president maria mana thana thiini wa bururi wa Kenya, na ningi arauga ati ena wagiriru wa ma president othe aria makoretwo hau mbere yake. President augite ati ningi gutire mundu ungiruta wira uria we araruta wega kumukira thiini wa utongoria wake wa bururi wa Kenya. Niwe kiumia giki araugire uguo. Ama namna gani? Mimi nimesoma ya kutosha. Hatujawahi kuwa na daktari ambaye ni rais wa nchi. Mimi ni mtu naelewa. Mimi nimezaliwa huko mashinani. Sasa shida ya Kenya mimi naelewa. Sasa mimi nitasema nimekosa kufanya hii kazi kwa sababu gani? Hii kazi yote ambayo mimi nafanya, kazi ngumu, ni kwa sababu there has never been an opportunity for a person with the experience I have, with the education I have, with the knowledge I have in Kenya. So I must do it. I have combined all my predecessors. You know, I have the courage of Jomo, I have the understanding of Moi, I have the education of Kibaki, and I have the plan we shared with Uhuru Kenyatta. I have no excuse than to do everything that needs to be done in this nation. Akigua mixture ya president na ma president aria agi othe kogua tukanio handu akaumira wa mwanya muno makiria. Kimia githiru ukiririkane betika cia CHAN cia korirwo cikiambiriria na ni cikoretwo cigithie na mbere na njira nene guku bururi-ini orodomwe na bururi-ini wa Tanzania na bururi wa Uganda, kuria na mabũrũri maya nimo maratabania betika ici cia CHAN na iria cia njiriirie muthenya wa ira. Kenya ni maraumire ndiro ya bawe kwa bao imwe na marakiumire na timu ya Angola magitongoria gikundi-ini kia A na pointi 4. Athaki ni mereirwo ciringi milioni 1 hari o betika mahota, koguo ni kuona na makaheo 500,000 betika iria mauma draw. Koguo ni kuga ati athaki ya timu ya bururi ya Harambee Stars kwa kahinda gaka mathukumite ciringi milioni 1.5. Milioni ya mbere ngucanio ya mbere kuhota na 500,000 muthenya wa ira. Muthenya wa Sunday magithaka na Morocco ndikioi tugathukuma mbeca cigana kana hihi ni magakinyia milioni. A number of teams that have brought much changed lineups and squads to this African Nations Championship. The Democratic Republic of Congo is one of them. Kenya looking to advance their cause, looking for a goal, and they find it brilliantly in added time. It's Austin Odhiambo with the strike that sends Kenya into rapture. Austin Odhiambo is a star, but his star has risen exponentially now. Kenya might have started this first half on the back foot, but they ended very much on the front. Wangeacha tukuje na uto tumachiwa zetu, mapaka, makuku. Unaangalia hata bao ikiingia hivi unaweza huwa hiyo kuku. Ukienda home unapika tu. Utamwage hizo makelele, mavuvuzela. Ni mwagore uragithie na mbere thiini wa betika-ini ici. Tucokererio teti hanini no kiririkane munini wa president wa hau kabere Rigathi wa Gachagua akiri kuria bururi-ini wa America, na kuria agithiete na mbere na guthie na mbere na gukirira President William Ruto kuma o riria akorirwo akihagurwo. Akoretwo agithie na mbere na kumukirira, na kiumia-ini giki arauga ati hena bata wa ndereti ya ndugu ya Kenya na mabururi mangi gukorwo igithurimwo ni thutha wa
wa Amerika gukigorwo ikiuga ati kuri na ciuria nyingi cia unyitaniri wa thirikari ya Kenya na ningi itoi na maundu mangi matiganite, na arauga ati kumana na wagarari wa ihoto cia ki-umundu Kenya ni ibatie kurumurikwo na njira nene, na ningi no oritie bururi wa Amerika gukorwo magituma ubarothi guku bururi-ini wa Kenya. Ndugu ya Kenya na China ikoretwo ikimenererio ni Amerika na njira nene, na ningi president augite ndugu ya Kenya na China ni ndikurugama na ni magikoretwo magithie na mbere na ndugu iyo. Koguo Gachagua no arathie na mbere na gukiuga ati bururi wa Kenya nduratwarithio na mbere uria kwagirire. Some of our friends are complaining that we are doing too much trade with China. Honestly, I mean, you know, when I sat with President Xi, I had a very candid conversation, and I told him that Kenya is importing 600 billion of products from China. Yet we are only exporting 5%, according to Lee. You know, that trade imbalance is serious. And I'm very excited that yesterday in the Senate, the chairman of the Foreign Relations Committee tabled a motion for the American legislative arm to review the status of Kenya as a non-NATO ally because of violation of human rights, because of abductions, extrajudicial killings. I want to appeal to the people of Kenya living here and working here in the United States to take time to lobby their senators and their congressmen so that they can know exactly what is happening in Kenya, so that when this particular motion comes up for discussion, there is support from the senators here in the United States, because Kenyans here are quite informed as to what is going on back home. Haya, na no maundu maria maragithii na mbere megie uteti ni tugukorwo tukiona makinya maria bururi wa Amerika ugukorwo kioera bururi wa Kenya, no ti bururi we wothe. Ni andu ukiugite ati ni andu ngurani megukorwo magigithuthurio. Kuri nao mari na ciuria nyingi ciegie kigina kia Hustler Fund. We hihi ni woire ni urihite ukinyitie kuri haha kana hihi nduoete ni ureciria kuya kigina giki? Ciuria ni cikoretwo cikiyumiria kana mbeca ici ciena uguni o wothe kuma kuri honge cia gutetera ihoto cia umundu guku bururi-ini. Athiriti a president ni matetereire na njira nene mbeca ici cia Hustler Fund, akiuga ni cirateithia, na ningi president ona akiarauga ati cire na uguni munene muno makiria kuri a Kenya na muno makiria aria matari na wira kuri ingi maigite nginya mawira. Kuna hata wengine nimesikia wanatuanisha hiyo mpango jana wakisema sijui Hustler Fund, oh it is not sustainable, oh it can't work. Let me tell you, it cannot work for you because maybe you don't need 500 shillings, maybe you don't need 1,000 shillings. Tumeanza kufanya empowerment, wengine wameanza kushikwa na butwa, wanaongea hata tumbo zimeanza kujawa na tumbo joto. Sababu tumekuja kusaidia wale ambao wako chini. Aya, na ningi ni gugikoretwo na maundu maingi muno makiria makoretwo makiariririo. Ririkane nginyagia atongoria makoretwo makiaria miario marauga ati githurano kia mwaka wa 2027 ni gugakorwo na wici wa kura thiini wa bururi wa Kenya. Angi makauga ati twaga kuigania kura ni tukaiya, ni twanaigua thiini wa ithurano ni gugikoragwo na wici wa kura. Athiriti ya president makoretwo makiuga ati ni makaihoreriria kura na kura cia wici, na ningi ningi ni kugigatuika ati president ndakagia kana ndakaigania kura cia kuigana. Marauga ati no muhaka president agathie na mbere na gwathana gwa gatina kangi ka miaka 5, na ciuria cia kana hihi githurano giki gigakorwo na waragania ni cikoretwo cikiurio ni andu aingi na njira nene. Mimi na Oscar huwa tunasema maneno kali kidogo saa zingine. Oscar anasema isipojaa tutajaza, na mimi nasema kwa njia nyingine style, but we are saying the same thing basically, kwamba lazima ijae kwa vyovyote vile. Si namna hiyo? Si tunangojea tu debe iletwe, hata kama hatutakuwa na votes tutamuibia, hiyo si siri. Hiyo sio siri. Aigwa
tutawaibia. Hau niho tugukorwo tugikinyia muthia tabarira ya thande cia kiumia, no thimo ya kiumia giki iratwira ati huthu niyo oi. Thimo eno ikiugaga ati tungithie nawe handu kamukawa-ini wone ndeti ya githeri nawe witie ngukuna ni nie ngurihaga menye hau no njurire wa thutha tondu huthu niyo oi. Koguo thimo iyo irauga oguo. Hau niho tugukinyia na guithirania mohoro maitu ma muthenya uyu wa Jumaa. Ngehoka ati nitwagutwarithia wega kwendera kiumia kiega. Ngai wa muoyo athie na mbere na gukurathima weekend ino yothe. Tugacemania kiumia giki kingi ria kwajitagwo Gishimo Joseph tumana Stanley Kenyanjui twinukire. Mudaiko wako